Kardom, non kedo dak Cachar Stadium field alongsi do ho. Mane jirpo nanghang pini khela do, khela lang-an rong nang pusi nanghanglo lasi. Chinine ne abangke khela do pu he, la abangke chinine. Lasi dak stadium field along mane pini football khela do pu nangthanlo, non malom solibom pini chochelo parnisi alom penlo. Lasi non malom khela dobom lasi non ta dak si dolo Cachar Stadium field si do jo. Lasi khela pini lang-an nang pu jirpo abang nangthanlo la, lasi vanglo. Lasi nangtum ta khela la langdun ninghang do, ninghang abang do pulote nang langdun tame la non malom khela dobom dak Cachar Stadium field along. Lalo jo. Lasi non malom penap ta do, penapdik ta dolang, lason thakthaksi khela jongsi nang langdun ingtung do pute football khela non malom dobom lasi nang langdun noi, komat ma langdunji ninghang lalo. Lasi pini abangke video nang langbom te nangpaklang ponbompo, pini abangke khela video abangsi nangpaklang ponpo dei. Dak Cachar Stadium field along football khela lalo. Lalo jo pini akhela abangke non pangtheng ponpo pulo bo. Field nangsun-etlo, pu pudum ta field nangsun-etlo. Ke pu blue color abangke Morning Star lo, la white color abangke GDSS lo. Ke center paprang ke GDSS lo. Lalo non apor abangke 2 o'clock lo. Lapen penap ta 2 o'clock pensi pinepo, arnisi along pine vetbom, one match vetbom akhela he. Ke 2 o'clock pensi start po. Khela lasi, khela jongsi dak nang langdun ninghang pulote la Cachar Stadium langlo vang-an te. Penap abangke Pilgrim atum bom, Pilgrim pen mo nangthan ponbompo, video nang langdunbom. Lalo. Non abangke Morning Star pen GDSS lo. Morning Star abangke la blue color lo, non la ball turbom atum lo. Te video nang langbom mo, komat tong hai ne keremi nai di. Lalo jo. Morning Star si ball le longbom lang non ko ke. Ta chinine lo khela ahormu mati di. Video nang langbom mo tong hai ne. Lapen nangtum komat aphansi support ma comment nangpi non dei. Anke mo video jut-et abangsi comment nangpi ma kehai aphan abang support dun rong pe are chokchelo anta. Nangning aklong pen ma aphansi support ma la leng than. Lalo jo video nang langbom mo matong hai ne dei. Non ko ke Morning Star si ball longbom lang. En, khela langji ninghang atum pute vang-et na. 2 o'clock pen tang ho apor ke. Lalo. Oh, goal, goal, goal. Oh, apar tur jat goal ke da. Mane ball helo ong mehdi jump tang bung dun, jump bung te pura clear ho de ti. Lalo jo. Abram nang ball aphan anta paklang dun ho ni dal. Lasi nangtum jongsi jo non son nang pute pine ni dai pula. Ne jump second half pute pine clear po, clear abang ke video abang sitame. Ha, ball abang theklongle de, pine khela abang kelang de, ball theklongle te koson. Lalo jo non jump bung det pen. Ball abang theklongle he. Lok pachot pachot ren dulu mati di. Sitame video abang clear de te na. Lalo. Ta video nang langbom mo komat atum tong pine ni de. Non abang ke video mane shoot dun hedi, record dun. Asapso skip pon de ti dolo de anta. Skip ponbom dolo. Sitame goal gelang, goal pute ni angthan ko. Te video nang nang patang ponbom pon. Out damji lo. Penap ke Pilgrim lo ekta team ke lapen ekta team ke komat ma mo last nang lang last yang kanan ta. Lalo la video nang lang non ente non komatsi hai ma gren ma labang nang lang. Morning Star atum lo, Morning Star pen GDSS lo. Pen penap abang ke Pilgrim lo. Pilgrim pen dolo. Mo ma nangthan ponpo video nang lang non ke. Ave pin non thok di. Wow, wow. Dot nang gel patu na. Malo lake Rakesh lo. Okay. Tapi mak goal pilo. Ini haidar ma. Hello. Ini haidar ma. Hera, sini. Dang, dang. Kagos do jo la, budi long hao. Siwan be. So, khela lang ni sen. Penang nang nang kono jo non son jum penang nang bung haji jum mo penang nang bol lo. Pilong sulun tu kane. Pai beda lo mati dilan. Dan camera a lens kedo biar tali lake mobile pensi record mati. Kane paklang bol lo. Dolo jai dak lo. Video bang nami ida setan ni hadi. Summa le ko. Bor i, bor i. Oh, di. Lam le he. Nabam non ko ke Morning Star si. Oh. First half lo labang, first half bang goal chipi pelang pu pudun ta second half bang koson ini second half la lang, second half bang lang mesen po. Alam bang ke non sting po mati, non rest dampo, sting po. Video nang lang bom ante, komatang hai ini de. Lang ya. Lang pon bom po. Oh, ini hai la tali. Sama ya, field bang lang mesen lo di, field kemanai ke. Mane dek komo, mane laso khela non khela bom, arjulong lang kom pila. Kita arjulong le, lalo yo audience, kuan si bom ala hanga. Hal minute bahini, lason, bang kontrol, lason itu he. Lalo, first half bang ke lason, goal chipi khela. Non bang second half chengthel lilo ya. Lalo. Yeah! Video second half ako pini bang ke nang kedalo mane. Paklang dun edun edelo ansa ke paklang et pulote ko-an 90 minutes ke chini mati majok ta. Ke la ne un edelo 90 minutes jongsi record 4G pulote lake. 1 GB dong chup ni video ta upload dong thu. Kun thu thendet hai na live le doli. Ke memory kalan nang ke bon. Minute, 1 minute along si 100, 150 MB halason chudet estimate ke. 90 minutes pote matha 1 GB dong chui ni. Alo khela le lang nang te. Zoom bung pen ma clear kedelo. Tame un ane po. Pini pon, nangpaklang ponpo. Nalo Morning Star atum ball pon bom goal gini, goal gini. Oh, inut hiyan lo de non bang, matan thai ne. Oh, Morning Star bang than dan. Oh, inut bang, inut thun dali. Chisep, chisep, skip jailo mane video bang pura record ne do ne delo. Goal chipilo, two goal pilo Morning Star atum. La ne video record de yang SX di two goal pidalo, neta khela lang meyong ma. Lapu bang teng ne delo, pura record 4G pu bang ne delo. Tong nang than mati di 1 GB de chudet pon ke 90 minute record thor ne delo. Ta goal pilo Morning Star atum two goal lo pita. Ke pilrim le puthot la. GDSS atum ke pi lang 0 lang de. Ke ala nangthan mon bompo jong la goal le paklang, pa goal ho bang paklang pon ke ta. Ke ala bang ya. Un edelo mane record un de ho bang si goal ho de te kilo goal ji pu chinine de timati bang khela koson ne, koson le. Ke goal ho bang men ne record un thekte. Ade thekte del he. Replay ji pu ta camera jongsi pini ne mate record ke pati. Imek pen, ining pen ke, chot ke chokche de mate. Mini camera record ne. Ani bang kado practice ke. Lalo jo. Morning Star atum ke goal pilo lasi hot bang GDSS atum bang chipi de pi de de ne. Nang nang. Kumat nang hai ne. Nangtum komat lo support ke. Morning Star atum hai bom lo de anta. Deuri ke side pura lo mati ko first time itu. Lam ta Morning Star si ball longbom lang. Anta, oh, latum along le. Latum chala, kosonma, dui goal chipidun, ma chipidun dun. Oh bhai, hello, chardi. Adun dun te, tolong pame lon ta. Bikas kali malah dos ko yo. Sama ke Morning Star atum lok si ball kelong ke. Oke, tu bisa. Matong hai ne de video nanglangdun bom ma. Nangko ke Morning Star si bom lang. Latum chitu dun, chitu dun ne channel ta. Ni camera ke record hut ke chulo, ba goal gede ti. Goal pu ma ba goal gede ti den ta. Goal pu bon pu ni lasi camera hadi record dun pu jonon ta hadi ball pon mati di adung an. Ju char aku adung ba te nani pu ke ni goal pu si non te ni lon ta. Skip det lo yo. Ako skip det pen hedi. Goal thu-et lo. Non abang ke. Lang. Khela masi. Lalo pini khela abang lang lo. Goal abang ke Morning Star atum 6 goal lo. Hala TDSS abang ke 0 goal. Oh bhai sahab. Lalo pini khela abang lang cholo. Penap khela le langdun pini. Lalo nangpaklang pon-et un-et lo. Non abang ke dak khela jut-et jat-et pen hem chedam thupo pulo yo netum ta. Lalo. La khela abang ke pini Morning Star pen komat mayang teko? Ha, Morning Star pen GDSS. Oh, GDSS lalo. Morning Star atum abang 6 goal pilo, hala atum abang 0. Lason lo yo. Lalo penap abang ta ako dothulang, penap abang ke komat atum pen mayang teko? Pilgrim Hills United. Pilgrim pen? Hills United. Hills United penap abang ke. Lasi mama nanglangdunji ning hang atum abang tame. Penap 4. Oh, penap abang mesenji khela abang penap 2 o'clock pen di khela he. Oh. Lalo penap nangvang te khela langdunji ning hang atum penap 2 o'clock pen khela pangcheng ke. Lalo. Non abang ke netum ta hem dampo pulo, lasi pini avideo abang ke lang cholo te. Dei, kardom.